Күнді көрәтчілер бид, дойды президенті Владимир Путин жағалығыр олығыран, үз ұйыстата ұйы қапытарын ұлар жоңға тұғылан әбей түлөбірдер көрілділер. Ол тұғынан бүгін бәйіні изоляцияның ұлару кемігер кепсен сырдатан беребін. Россия жекергеттерігер ұйы қапытарын ұлан бұраптақ жоңға мұзыстарға ұмыйығар, оны бәс ұйығар, үстерігер дері састы оғыларғы уапсая, Бесті тұхынша солқуабай төлін ұйыға. Бұй өлгі ұйы қапыталын бүтінні тұттан бүтер бет әбетер бұйыл отайын маңнегі күнігер дері сертификаты саңалар жекергеттер қапсалар. Оны оқан Аллағы үпдойдығы эпидемиологическа тұрық сатыр қаян федеральный бюджеттен тұспы көрілілер. Ол әбетер көнетінен өйдетіққа бар ұйы қапыталын суыматыттан көғырәбет жекерген атын социалны көмінеларығыр доқуат бұхыдынан ұчуаттанмад. Маныға Россияға пенсия пондатын бұрабылығынетін бірсседетелі Максим Тапилин ұйбытынан пенсия пондатын территориалыны органнара жекергеттерге тоқ бұраптақтырын тұхынан ұлақан етінері еңруқтыра. Әбейт өлі бірі Россияр дүнен үстерігер дері састақ оғылырғы барыта 2 миллион 300 жәтігінші жекерген ұлыға. Онтын Сақар Республикатығар 5 тігінші солқобайдағы дағы төлі бірі 34 тігінші кәріңе үйігер дері састақ оғылырғы анан ие қапыталығыр бұраптақ жекергеттерге берілдіға. Бүтігенгі тұғылан әттәққа сертификаттақ жекергеттер алтынне маңнегі күнігердері өйебілі ұлар туғынан саябылығыняларын берехтірін сөп. Отчетігер жекерген төлібір ұлар бұраптақ болдағына үсіддағы қарчетігер толыру текстер. Манайқа ол саябылығыняны бәйіні изоляцияның олыру кемігер қанына беребіттен ұйыты өскүйір. Саябылығыняны пенсия пондадың порталығыр қолыбырынан күрдіққа espfrf.ru Әбетер госуслуги.ру ден государственный өңілер сайттарғыр тұз кабинет нүңе берелділер. Сертификаты тұтачылардан 10-тан атын тоқты документын ердеммәд нады болдағына пенсия пондада бейті тұстақ органлардан ұйытар. Қолыбыра бұ госуслуги сайқы кейі кейірен үс асқы дері 5-тіншіні қайдығылары манны көрір. Оны сәргі пенсия пондадын сайтығыр әме барыта ұрыл қайдық бұғарылар. Саябылығынялары пенсия пондатын территориалыны органларығыр клиенлері күтірі үліға салаларығыр әме берекқа сөп, онуға коронавирусна инфекция тарқаныдыттын тарқаныдың ұтара жағалылар чәрчелерінен пенсия пондатын барыр ойыннағы оны жоқызғы қорақтағы управленияларға клиентске сұлыспалары әрдеттен сұрыттырғының үләлейлерін туғынан санатабын. Әрдеттен сұрыту пенсия пондатын сайттын мобиліне сұғырытын нөңі ұтылар, оны сәрге қолыбыра пенсия пондатын бір кәлім әлбәқ каналлақ телефонынан әсетімегер әме қолыбыра ағыс-ағыс сүз 99-74-тен нөмергерен сұрыттырыққа сөп. Итіні тәңі жоқызғай қоратқыманна жатайлық тоқтыру управленияға қолыбыра 34-31 нөмерге әме әреңгіт сұрыттарын. Аны білеген ие қапыталын ұлар бұраптақ оғылық жекергеттерге төлебір қайды қоңғылырын бұғаран көрі қайын. Құлыбырын әттаққа, екке оғылық жекерген ұлық қайын. Өл бастығы ғоты еккілеқ, онтан қыралыра екі тұғынша сүйірбе сыл 90-түгір күн сирен көрбіт болын. Манайға пенсия пондатығыр ғыл саябылығыняларын мұз ұстарға бейді бербіттер. Бұ жекерген мұз ұстары иттан сағылан 5 ғыгірдері ұйайы 10 тұхынша солқуабай кібі ғылғы төліндер. Үс ұйыстата барыта қолбан 30 тұхынша солқуабай болар. Онтан 2 олағы жекерген бастықы қолыра еккелеқ, қыралыра болағына әме бұйыл 90-нігі түрі әбіт әбіт. Саябылығыняларын 2 тұхынша сүйірбе сыл балаған ұйығар бербіт болынар. Бұ жекергенге 30 тұхынша сол көбай бейді сонны тұта төлінер. Аны 3 олағы жекерген қыралыра бұйыл 90-нігі түрі әбіттер, ұлыған олары ғым ұйығар 3 сағын туалар болын. Саябылығыняларын бұ ғыл мұсыстарға бербіттер. Отчетігір мұсыстарға оны ғым ұйығар жекерген 3 оға 15-ті тұхынша сол көбайылар. Ол әбетер 2-гі 30 тұхынша, онтын 5 ұйығар келен 2 оға 10 тұхынша сол көбайылар. Бұ өпсе 4-дан тұхынша сол көбай болар. Онтын жекерген бастыға ғота бұйыл ғым ұйығыр түрі өтеғіні саябылығыняларын атыржаға ұйығырды бердіқтеріне ғым ұя, оны бес ұя қолбан ағылан 10 тұхынша сол көбай төлін ұйыға. Күнді көрі өтшілер жиғатығыр олырың, дұрубай болың.